Khowai hangkoro mid day meal ni sebuk khlainairok Khowai hangkor rwng naikhungni dagiphangni thani o tini deputation rilaikha rally khlaimani bisingtwi. O rally khai sanmung rokni bisingo tongkha mid day meal o mamui songnai tai helper motha rokni bwkhaktwi borokni hangkor rwng dagiphangni thani o kaichuko sanmung tisalaikha. Sanmung rokni bisingo borokni sebukno regular khlainani, saung bai baksa rang rwnani tai borokno pension wngthani rogo je sepsap kwbangma tongmani aborokno rwnani sanmung tisalaikha. Khowai o watwi pantwi jorao no rally khlailaiwi o deputation rilaikha borok. অনিয়মিত mid day meal নিয়মিত করতে হবে। অনিয়মিত mid day meal নিয়মিত করতে হবে। Mid day meal ছাঁটাই করা চলবে না। Mid day meal pension চালু। আমাদেরকে সাহায্য করুন, এটাই মেসেজ দিতে চাইবো। আর বিশেষ কইরা আমাদের এই 3 মাসের বেতন যাহাতে আমরা পাই, তার জন্য এই ডেপুটেশনের মাধ্যমেই আমরা বেতনটি পেতে চাই। এরকম কি সবসময় হয়? এই 3 মাসে, এই 3 মাসের আগে আমরা প্রত্যেকটি মাসেই পেয়েছিলাম বেতনটি, কিন্তু আজকে 3 মাস যাবৎ আমরা বেতনের কোনো খোঁজখবর নাই। Mid day meal কর্মী, খোয়াই ডিস্ট্রিক্টের। আপনার? আমার স্কুলের নাম হলো মুদিবাড়ি SP school. Bukhukjwk song, takhuk songno ang message rio, norok jekunu school o song tongdi, kintu chini ukologo phai chwngno sahajyo khai phaidi. Abono ani koimung ebong sanmung apni song thani. Dhonnobad.